Bwskang himkha khe, bwskang himkha ba. Tabungni, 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 no, dogan tabungni, tabungni. Tabungni. Tabungni, tabungni. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Aroni Sati Jamatia no rape khainai rokno phasi ma rinai. Aroni Sati Jamatia no rape khainai rokno phasi ma rinai. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Aroni Sati Jamatia no rape khainai rokno phasi ma rinai. No rest, no rest. Yakhai choba cholikha. Cholikha, cholikha. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhai choba cholinai. Cholinai, cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice. Justice, justice. Rapist rokno phasi ma rinai. Rapist rokno phasi ma rinai. Ma rinai, ma rinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Ai, o 19 tarigo je chini ahonok no hinmano chwng, bini uporo borok je jebabe ottachar khaikha, jebabe bini bono berena thangthani bwsai bai kwnwi berena thangthani bike ni tikhlaiwi bolongo twlangwi Udaipur Tepania ni o Eco Park hasingo jebabe bono twlangwi soprewi je ottachar khaikha, rape khaikha, aboni bagwi chwng tini pal miliwi chwng dikkar khaio je kunu somoy bobishoto bono emnite ta sarok tong, bini phasi wng thong, abono chwng naio, chwng jotoni khunjugo no chwng khiklaina bagwi chwng tini ei awaj tisao ei chini Subrai Club ni pokho theke. Norok tini borok hoite bwswk jora mo him botok khlaijak? Oro club ni theke ayang sub zonal porjonto, sub zonal theke ayang Longkapura Chomoni porjonto chwng tini him botok beraikha chati twiwi. Karon jotoni khunjugo thang kwlaithong, jotono bujithong, jotono saimanthong, abono chini biswas, bini phasi wngthong je tini bono rape khainai rokno. Abono chini sanmung. Kwbangmano Tiprajwk rok omo hai khe rape khlaijagwi tongo, hai phano borok bichar maya, hwnkhe nwng abono tamo kok kwcharnai lukurokno? Abo chwng sob somoi no chwng dikkar khai tongo, chwng sob somoi chwng chirikhok tongo, tamoni chwng chirikhok. Ei somosto rape je oro choli tongo, a rape ni bichar wngthong, abo chini sudu ekmatro oro ya, prottekti jagano abo cholinai, cholithong, choli tongo, ebong jotoni khunjuno chwng khiklainani chwng swkang sai tongo chini club ni pokho theke. Baijalbari Subrai Club ni hoite chwng tini candle rally khaika, tini bukhukjwk je borok bihik bwsai kaisa Ras Mela ni phai tongo. A phai tongmani jorao 19 tarik hor 3ta A time o borok bihik bwsai bike kai phaitani borokno je culprit rok bongni bike thutai okoi bongno khiklaiwi bini bihikno jeta romwi twlangwi kaisa jagao rape khlaimani. Chini bukhukjwk Alomi Soki Jamatia, bini bwsai hinkhe Rana Soki Jamatia. Chwng bongni bagwi tini kha dumani, chini kha dumani rally khaio. Hwnkhe chini amchaini chwng jotono tini takhuk bukhuk miliwi kaisa rally khaimani bini bagwino chwng chini bwrwi rok obo hai khe mang tongwi buphuru chwng justice mansinai. Chini bukhukjwk Priyanka Reang song bo borok obo hai kheno chini lai thanai bosor rogo bo thwibaikha borok kwbangmano, chini Kalpana Jamatia song rok bo prai wngo jotono thwikha. Chwng bongni bo tabuk bo justice maya, chwng je rapist rokno chwng naio bongni bagwi phasi order wngthung hwnwi. Chwng jeta chini bukhukjwk Alomi Soki Jamatia wngmani no ani kha bai ang abono belai khe kosto nangkha, bini je ani bukhuk bai abono ang uchcharon khaina se muchungya. Amoswk wngkha chwng chini bwrwi rok bo jaga thangya khai samono sawi chwng hamnai, chini bwkha onek kosto manjak, chwng kha duwi tongo bini bagwi. Tei chini o sara Tripura chini kung bara obo hai khe mangda tongsinai, chwng samni thani thangwi chwng justice mannai. Chwng aboni bagwi tini chini Baijalbari Subrai Club ni hoite kaisa chwng candle rally khailaikha. Chwng niji bo kisa safety o ma tongnai sob somoi. Hwnkha khe chwng chini logi o chini sai tongwi se, chini sai phano se chwngno rokha khlai maya hwnkhe chwng bobo hai khe chwng cholinai. Abono ang jotono no takhuk bukhuk chwngno omswk sawi no o sanjani candle rally khaimano.